Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tapu ki he fānau mo e ngaahi makapuna ʻo houʻeiki. Tapu atu kia Haʻa Tauhi Fonua. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, Kau Stephen Fine Teaupa, pea mo Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu ki he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku angamaheni he fanongoa e polokalama ako folofola, pea mo e Siasi ʻAhofitu teuteu atu ki he hāʻele ʻangaua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato e lotu pea mo e fonua. Kau fakaaʻu atu ʻa e talitali lelei, pea mo e talitali loto māfana kia kimoutolu kotoa pē ʻi he ope, ʻoku maʻu faingamālie ke fanongoa ʻa e vahevahe folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou fakafofongaʻi atu e tangataʻeiki faifekau, Faifekau Stephen Fine Teaupa, pehē ki he ʻEletā Taki ʻo Senē Tonga, ʻAlalate Lauhingoa, ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu ʻoku meʻa mai he paenga ni, ʻoku ʻiloa ko e ʻatā pea mo e ongo, ke tau vahevahe mo fanongoa ʻa e lēsoni ʻo e uike ko eni. Fakatauange pē ʻe hoko e vahevahe ko e tāpuaki, pea hoko ko e fakakoloa mo tākiekina ʻetau lēsoni ʻi he uike ni. Kimuʻa ke tau hoko atu, fakamolemole pē tangataʻeiki faifekau, tataki muʻa kitautolu ʻaki haʻatau lotu. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau fiefia ʻi he faingamālie ʻo e moʻui ʻoku mau maʻu, pea mo e faifekau Pelikani ʻEsau kae ʻumaʻā e ʻEletā Lauhingoa Makafana, ke mau talatalanoa ʻo fekauʻaki pea mo hoʻo folofola. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, ke ke fai tāpuekina ʻa kimautolu, pea ke hāʻele mai ʻo kau mo kimautolu ʻi he folofola ʻoku ʻamanaki ke mau lau ʻi he ʻaho ko eni. Pea hoko e folofola ko ia ke ko ha moʻuiʻanga ia kiate kinautolu ʻoku nau fanongoa ʻa kimautolu. Mau fakamālō ʻi hoʻo kau mo kimautolu ʻi he houa ko eni. ʻIa Sīsū ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea fakamālō atu faifekau hono tataki kitautolu ʻaki ʻa e lotu. Pea ko ʻetau aʻu mai foki eni ki he lēsoni 12. ʻOku ʻi ai ʻeku faʻa lave maʻu pē he ako lēsoni ki he fakakaukau ʻo e lēsoni Fakasāpate, ko e mafu ia ʻo e Siasi ʻAhofitu. He ko eni ʻa e fakakaukau ʻoku ʻinasi tatau ai ʻa e laumālie Siasi ʻAhofitu kotoa pē, neongo pē ha tapa ʻo māmani. ʻI he uike kotoa pē ʻoku ʻomai e fakahoʻata ʻo e lēsoni Fakasāpate pe ko e folofola ke fai ʻaki hotau takiekina. Mei he valevale ʻo aʻu ki he motuʻa taha. Pea ʻoku ou sio ki he lēsoni he uike kotoa pē ko e kiʻi sitepu ia ʻoku fai ai e kaka. Pea ko e sitepu eni ʻe 13 he kuata, ko eni kuo tau aʻusia ʻa e sitepu ʻe 12. Ka ko e lēsoni fakaʻofoʻofa moʻoni e kuata ko eni hono ʻomai, hono fakahoʻata mai ʻa Hepelū, pea mo ʻene fekauʻaki pea mo e moʻui taʻengata. ʻOku ou tui pē ʻe faifekau kae ʻumaʻā e ʻEletā, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa mahuʻinga. Pea mei he lēsoni 11, ʻoku fai hono manatua. He ʻikai ke tau aʻu he lēsoni 12, ka lea kuo tau kaka mei he 11 ki he 12. Ko ia ʻa e faingamālie ko eni, mo taki miniti mai pē, ʻomai ha kiʻi fakamanatu ʻo e lēsoni naʻa tau situʻa mei ai. Mālō faifekau. Tuku ke u hūfanga pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, ne kamata ʻaki ʻa e polokalama ʻo e ʻaho. Pea u fakamālō ki he faifekau ʻi he ʻomi e faingamālie ke fai ha talanoa ki ha lēsoni naʻa ku maʻu mei he ngaahi lēsoni ʻo e kuohili. ʻA ia ko e lēsoni 11 ʻoku toʻo mei ai ʻa e fakakaukau. ʻA ia ko e talanoa ʻa e lēsoni ko eni ʻo tautefito pea mo e tohi ko ē ʻa Hepelū vahe 11 mo e 12. Ko e tohi ko ē ʻa Hepelū vahe 11, ʻoku ne ʻomi ai e kau helo ʻo e tui. ʻOmi ai e kau tangata, ʻomi ai e kau fefine. ʻA ia ʻoku kau ai ʻa ʻĒpeli, ko ʻInoke, ko Noa, ko ʻEpalahame, ko Sela, ko ʻAisake, ko Sēkope, ko Siosefa, ko Mōsese, ko Lēhapi, ko Kitione, ko Samisoni, ko Tēvita. Hanga ʻe he folofola ʻo ʻomai e kau tangata mo e kau fefine ko eni ko e akoʻanga kiate kitautolu. Neongo naʻe ʻoange kiate kinautolu e talaʻofa, pea te nau maʻu ʻe nautolu e moʻui ʻoku taʻengata, ka ʻoku talamai naʻa nau maʻu ia ʻi he tui. Pea ko e tui ko ē naʻa nau maʻu, naʻa ne ueʻi kinautolu ke nau talangofua. Ko e tui ko ē ʻa ʻĒpeli naʻe talangofua ai ki he tuʻutuʻuni ʻo e feilaulau naʻe ʻoange ʻe he ʻEiki. Ko e tui ko ē ʻa Noa naʻa ne talangofua ʻo langa ʻa e ʻaʻake ʻa e vaka ko ia naʻe folofola ki ai ʻa Sihova. Pea ko e tui kiate kitautolu, ʻoku pau pē ke hā pea fotu atu ki tuʻa ʻi he ngāue ʻoku tau fai. Pea ʻoku mahuʻingaʻia he ko e kau helo eni ia naʻa nau mate kotoa pē pea ʻoku nau faʻitoka. Tuku kehe ʻa ʻĪnoke naʻe ʻave moʻui pē ia ki he langi. Ka naʻa nau maʻu ʻe nautolu ʻa e fakapapauʻi ʻo e moʻui taʻengata ʻi he tui, pea ko e lēsoni ia ke tau fiefia ai. Ke tau fakakau hotau hingoa ʻi he lisi ko eni te tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata ʻi heʻetau tui pīkitai kia Sīsū Kalaisi. ʻEletā, hoko atu ē. Kole ke u fakamalumalu atu pē ʻi he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻe he faifekau e ako folofola e houa ko eni, ʻoku kole ke u hūfanga atu ai pē ai. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi kiate kimoua ʻi he lava ke tau kau fakataha he houa ni, ke fevahevaheʻaki ʻa e folofola kuo fai hono fakamavaheʻi ke tau ako ai ʻi he uike ko eni. ʻOku kei toʻoa pē ʻeku fakakaukau ʻi he fakatalanoa ʻo e folofola ʻo e uike kuo ʻosi, tautefito ki he vahe 12. ʻI hono laveʻi mai ʻe Paula ʻetau moʻui ʻi he pilikimi ko eni ʻo fakatatau hangē ha lova ʻoku tau lele ai. Pea talamai ko ia kotoa pē ʻoku ne maʻu ʻa e tui, kātaki, pea mo e faitotonu, te nau maʻu ʻa e pale, ko e ikuna ʻo e lele ko ia ʻoku tau fai. Ko e fakatātā ko ia ʻo e sipoti ʻi he moʻui ko eni, kuo pau ke te faitotonu ki he ngaahi tuʻutuʻuni fakamālohisino, ki he ngaahi meʻa ʻoku tapui. Pea ko e taimi ko ia ʻoku kamata ai ʻa e lele ʻa e sipoti, kimuʻa ke kamata e lele, kuo pau ke te fakapapauʻi pea te tui, te te maʻu ʻa e pale, pe ʻoku te tāketi pē ki he ʻuluaki. Pea lolotonga ko ia e pā kamata e lele, kuo pau ke te maʻu pea mo e kātaki. Ke te kātekina e faingataʻa. He aʻu pē ia ʻosi hoto ivi. Ka ko ʻete falala mo ʻete tui ki he meʻa naʻa te fakapapau ki ai, te te taumuʻa pē ki he ʻuluaki, pea mo e maʻu ko ia ʻo e pale. Ko ʻetau lele ko ia he moʻui ko eni ko e Kalisitiane, ʻoku fiemaʻu ke tau maʻu ʻa e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, ko e tui pea mo e ngāue. Pea ko e faʻunga pe ko e kamataʻanga ʻo e fakakaukau ko eni, ko e mōtolo pe ko e senitā ʻo e meʻa ko eni ko Sīsū Kalaisi tokotaha pē. ʻOku lave ki ai Hepelū 12 pea mo e veesi 6. Naʻe talanoa e faifekau ki he kau tangata mo e kau fefine ʻi he folofola naʻa nau maʻu ʻa e tui mālohi. Ka ko hotau monūʻiaʻanga eni kāinga fanongo, naʻe ʻosi lele muʻa ʻa Sīsū ʻi he lele ko eni. Pea kuo ne ikuna ʻe ia ʻa e lele ko eni. Lele kakato pea ikuna. Pea talamai ʻoku ne nofo ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai. Tapu pea mo ia ko e hangē ia ha fakakaekae kia koe pea mo au. ʻI he taimi pē ʻoku ke ongoʻi ai te ke faingataʻaʻia ʻi he lova ko eni, ʻoku fanafana mai e Laumālie, kātaki pē, kātekina pē. Ko e ʻamanaki ko ia ke ke kiʻi afe ʻo mālōlō ʻi he lele ko eni, ʻoku kei ongo mai pē e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoua ʻe foʻi, ʻoua ʻe holomui. He kuo ʻosi fai ʻe Kalaisi ʻa e ikuna ʻo e lele ko eni. Pea ko hotau monūʻiaʻanga ia ʻi he lova ko eni. ʻOua pē naʻa ha taimi ʻoku tau foʻi, te tau holomui, ka tau taumuʻa pē taha ki he pale kuo hanga ʻe Sīsū ʻo teu maʻa kitautolu. Mālō, Faifekau. Mālō ʻaupito Faifekau, mālō ʻaupito ʻEletā e fakamanatua e lēsoni mahuʻinga naʻa tau situʻa mei ai he uike kuo ʻosi. Ka ʻoku ne langaʻi e fakakaukau ki he lēsoni 12. Ko e kaveinga ko e lēsoni 12 ʻoku ne ʻomai, ko e maʻu pe ko e tali ʻo e puleʻanga ʻoku ʻikai lava ia ʻo huluʻi pe ngaue. Pea kapau ko e taumuʻa ʻo ʻetau lotu ki ha puleʻanga ʻoku ʻamanaki ki ai ʻetau fononga, ʻoku ʻomai he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi, ke tau tui, tau faitotonu, tau faʻa kātaki, ke tau talangofua, ka tau aʻusia e puleʻanga ko ia. Ko e veesi tefito e lēsoni e uike ni, lēsoni 12, ʻoku hā ʻi he Hepelū vahe 12 mo e veesi 28, ʻoku pehē ni hono lau. Ko ia ʻi heʻetau maʻu ʻa e puleʻanga ʻe ʻikai faʻa luluʻi, ke tau kuku maʻu mo e ʻofa, ʻa ia ke tau tauhi ʻaki ʻa e ʻOtua ke ʻaonga ʻi he fakaʻapaʻapa mo e manavahē. ʻOku fokotuʻu e fakakaukau e lēsoni e uike ni ha puleʻanga ʻoku ʻikai ke faʻa luluʻi. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa fononga ʻoku ʻomai he lēsoni ke tau fononga mo ia. Te mou toki fai hono fakaloloto he vahevahe ʻe fai ko eni. Ka ko eni, puke ke maʻu, kuku ke maʻu ʻa e ʻofa, he taimi ʻoku tau fononga, ke tau aʻusia e puleʻanga. Pea ʻoku ne tala mai, te tau fai ia ʻi he fakaʻapaʻapa, pea mo e manavahē ki he ʻOtua toko taha pē. Hoko atu leva ʻetau lēsoni ke mou toki fakaloloto mai he ngaahi ʻaho ʻi he vahevahe ʻe fai ko ē ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻaho ʻuluaki ʻoku pehē hono fakalea, kuo ke haʻu ki Moʻunga Saione. Faifekau fakamolemole, talanoa mai ange ki he fakamatala ʻa e ʻaposetolo, felāveʻi mo e aʻusia ʻo Moʻunga ko Saione. Mālō Faifekau, ko e fakamatala foki ʻa e ʻaposetolo, ʻa Paula fekauʻaki mo Moʻunga Saione, ʻoku hā ʻia Hepelū vahe 12, veesi 22 ki he 24 ʻoku pehē: Ka kuo mou hoko ni ki he moʻunga ko Saione, ki he kolo ʻo e ʻOtua moʻui, ki he Selusalema mei he langi, pea ki he fakataha ʻo e kau ʻāngelo tokolahi taʻefaʻalaua. Ki he fakatahaʻanga lahi, pea ki he siasi ʻo e ʻuluaki fānau ʻa ia kuo tohi ʻi he langi. Pea ki he ʻOtua ʻa ia ko e fakamaau ʻo e kakai kotoa pē, pea ki he ngaahi laumālie ʻo e kau tangata angatonu kuo fakahaohaoa. Kia Sīsū ko e fakalaloa ʻo e fuakava foʻou, pea ki he taʻataʻa ʻoku luluku, ʻa ia ʻoku lea ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni, lelei lahi ʻi he toto ʻo ʻĒpeli. Hanga ʻe he ʻaposetolo heni ʻo ʻomai e talanoa kuo tau aʻu tautolu ki he moʻunga ko Saione, ki he kolo ʻo e ʻOtua moʻui, pea ki he Selusalema mei he langi. ʻI heʻetau nofo ʻi he māmani ko eni, ʻoku tau ʻilo ʻi he Hahake Lotoloto ʻa e talanoa fekauʻaki mo Moʻunga Saione. Ko e ʻuhinga eni ia ki he moʻunga naʻe tuʻu ia ʻi tuʻa, ʻi he ʻā ʻo e kolo motuʻa ko ē ko Selusalema, ʻa Moʻunga Saione. Pea fakaʻau mai e taimi naʻe ngāueʻaki ʻa e Moʻunga Saione ki Selusalema, kolo ʻo Tēvita. Pea ngāueʻaki ia ki he feituʻu ko eni naʻe langa ai e temipale. Ka ʻoku tau ʻilo ʻi he taʻanga ʻetau talanoa ʻi he folofola, naʻe fononga e fānau ʻIsileli, ko e talaʻofa fonua ʻo e talaʻofa ko Selusalema. Ka ʻoku tau ʻalu kitautolu ia ki he Selusalema foʻou, ʻa ia ko e puleʻanga ʻo e langi, ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo. Ka ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu, ko e Selusalema foʻou, ʻa ia ko e Moʻunga Saione ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. ʻOku ʻi ai e kau ʻāngelo tokolahi ʻa e ʻEiki, ʻo hangehangē ko e fokotuʻu eni ʻa Sīsū, ko e tuʻi ia, ko e pule aoniu ia ʻi he māmani ko eni. Pea ʻoku tala mai ʻoku ʻi ai e kakai ʻa e ʻEiki, ko e siasi ʻo e ʻuluaki fānau, ko e fānau eni ʻa e ʻOtua, pea ʻoku toe fakamatala pē Tohi Tapu. Ko e kakai ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku tohi honau hingoa ʻi he tohi ʻi he langi. Lahi e ngaahi fakamatala ʻa e Tohi Tapu ʻo fekauʻaki mo e kakai ʻa e ʻOtua, pea mo e tohi honau hingoa ʻi he tohi ʻa e ʻOtua. Tohi ʻi he langi. Ko Mōsese, taimi naʻe houhau ai ʻa e ʻOtua ki he fānau ʻIsileli, naʻe finangalo e ʻOtua ia ke ne fakaʻauha. Ka naʻe kole ʻa Mōsese pea mo e tautapa ki he ʻOtua, ʻoua muʻa ʻe fakaʻauha kinautolu, kae toʻo ʻe koe hoku hingoa mei he tohi ʻo e moʻui. ʻA ia naʻe ʻosi ʻilo pē ʻe Mōsese, naʻe ʻiloʻi ʻe Taniela. Pehē ʻe Taniela, ko e kakai ko ē ʻa e ʻOtua, ko e kakai tohi ʻi he tohi ʻa e ʻOtua. Pea naʻe ngāueʻaki pē ia ʻe Sīsū, ʻi he taimi naʻe fai mana ai e kau ākonga, naʻa ne talaange, ʻoua naʻa fiefia ʻi he meʻa ni, koeʻuhi kuo vaivai ʻa e kau laumālie kiate kimoutolu. Ka mou fiefia muʻa, koeʻuhi kuo tohi homou hingoa ʻi he langi. ʻO Luke vahe 10 veesi 20 ai. Fakamahino ʻoku ʻi ai e tohi ʻi he langi, pea ko e tohi ia ʻoku mahuʻinga ke ʻasi ai hotau hingoa. Ko Moʻunga Saione ia, talanoa ki ai e folofola. Tala mai ko e kolo ʻo e ʻOtua moʻui, ko Selusalema foʻou ia, ko hēvani ia. Pea ʻoku ʻi ai e kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua, pea ko kitautolu ʻe ikuna mei he māmani ko eni, ʻo tui pīkitai kia Sīsū, pea tali ʻa ʻene feilaulau, te tau kau fakataha ʻi he puleʻanga ko ia, ʻe nofo fakataha pea mo Sīsū ʻo lauikuonga. ʻA kitautolu kotoa pē, kuo tohi hotau hingoa ʻi he tohi ʻa e ʻOtua. Ko Moʻunga Saione ia, pea mo e fakamatala ʻa e ʻaposetolo ki ai. Mālō ʻaupito Faifekau, Lauhingoa. Talanoa mai ange ki he taimi naʻe aʻusia ai ʻe Kalaisi ʻa langi, pea mo ʻene felāveʻi, pea mo e Moʻunga Saione. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ʻoku ou fakamālō kia Faifekau Steven ʻi hono kamataʻi mai ʻa e fakakaukau ʻo e ʻaho ko eni. Pea hangē pē ko ia ʻoku ne fakatalanoa ki ai, ko e fuʻu kātoanga ko eni ʻoku fakamatala ʻia Hepelū vahe 12 veesi 22 ki he veesi 24. ʻOku ʻi ai e meʻa lalahi ʻe tolu naʻe hoko ʻi he kātoanga ko eni. ʻUluaki, ko hono kātoanga e fakanofo pule fakatuʻi ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. Ko hono ua, ko hono fakanofo kiate ia ko e taulaʻeiki. Pea ko hono tolu, ko e fakahoko ko ia ʻo e kovinānite foʻou. Fakatatau kia Hepelū, pea hangē ko e meʻa naʻe lau ki he Faifekau, kātoa e ngaahi ouau e meʻa ko eni, naʻe fakahoko kotoa eni he moʻunga ko Saione. Ka ʻoku fakamatala he pene kaunanga ʻi he Acts of the Apostle, peesi 38 pea mo e peesi 46. Ko e taimi ko ē naʻe foki ai ʻa Sīsū ki he langi. Pea ko ʻene paasi pē ko ē ʻi he matapā ʻo hēvani, a heavenly gate, kuo fakanofo ki ai ʻa e meʻa ʻe tolu ko ē naʻa ku lave ki ai. Ko e pule fakatuʻi, ko e taulaʻeiki lahi, pea fakahoko ʻa e kovinānite foʻou. ʻI he lotolotonga meʻa naʻe lau ki ai Faifekau, ʻo e fuʻu kau ʻāngelo tokolahi. Pea ko e taimi ko ē naʻe lava ai e kātoanga ko eni, talamai naʻe hifo leva e Laumālie ki māmani ki he kau ākonga, ʻoku talanoa ki ai e tohi ʻa Ngāue vahe ʻuluaki. Pea ko e taimi ko ē naʻe huaʻi hifo ai e Laumālie he ʻaho ʻo e Penitekosi, ko e fetuʻutaki fakalangi ia kuo kakato hono fakanofo ʻo e fakamoʻui. Sai, talamai leva ʻe Hepelū vahe ʻuluaki veesi 5 ki he veesi 14, ʻoku talanoa ai, ko hono ʻohake eni e ʻAlo, pea ʻoku māʻolunga ia ʻi he kau ʻāngelo. Pea ʻoku ʻi ai leva he ngaahi tohi ʻa Saame, ʻo poupou mai e fakakaukau ko eni ki he meʻa naʻe hoko ko ia ʻi Moʻunga Saione. Saame vahe 2 pea mo e veesi 6 ʻoku pehē, ka kuo u fakanofo ʻeku tuʻi ki Saione, ko e moʻunga ʻo ʻeku māʻoniʻoni. Saame 110 veesi ʻuluaki mo e ua, naʻe pehē ʻe Sihova ki hoku ʻEiki, nofo koe ki hoku nima toʻomataʻu, kae ʻoua kuo u ngaohi ho ngaahi fili ko ho tuʻunga vaʻe. Veesi 2, ʻe fekau ʻe Sihova ʻa e tokotoko ʻo mālohi mei Saione, ke ne puleʻi ʻi he lotolotonga ʻo ho ngaahi fili. Saame 102, veesi 21 ki he veesi 27, ʻoku ne fakahā ʻa e huafa ʻo Sihova ʻi Saione. Talamai ʻe fakaʻaʻau ʻo motuʻa ʻa e māmani, ka ko Sihova ʻe ʻikai liliu, ʻe kei tatau ai pē. Pea ʻoku fakafehoanaki leva ʻa Hepelū 12, veesi 19 ki he 29, kia ʻEkisotosi vahe 19. Mou meaʻi kotoa pē talanoa ʻo ʻEkisotosi 19. Ko e ʻomai eni e fānau ʻa ʻIsileli ki Moʻunga Sainai, teuteu ke nau hanga ʻo tali e fono ko ia ʻa Sihova. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi ouau ia naʻe tala kia Mōsese ke fakahoko ki he fānau ʻa ʻIsileli, kuo pau ke fakamaʻa kinautolu ʻi he ʻaho ʻe ua. Pea ʻikai ngata ai, naʻe tapu ke nau ō mai ʻo ala ki he moʻunga he te nau mate. Ka ko Moʻunga Saione ia, ko e talamai ko e Selusalema fakalangi. ʻOku ʻikai ko ha feituʻu ia fakailifia, pe ko ha feituʻu ke hoko ai ha mate. Ka ko e feituʻu ʻo e kātoanga fiefia. Ko e feituʻu kuo ʻatā ki ai e tangata ʻe taha kotoa pē ke hū ki he ʻOtua. Fakafounga ʻia Sīsū Kalaisi, kuo ne ʻafio ʻi he nima toʻomataʻu, pea ko e fakalaloa ia kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ko eni. Mālō Faifekau. Mālō ʻaupito ʻEletā, mo Faifekau e fakamaama mo e fakakaukau hono tākiekina ʻo e ʻaho ko ia. Mālō ʻaupito e fakakaukau hono fakafehoanaki ʻo Moʻunga Saione ʻi māmani, ʻi langi, hāʻele hake ʻa Sīsū, lava ke tau ʻilo ʻa e feituʻu ʻoku ʻamanaki ki ai ʻa ʻetau fononga ʻi he moʻui ko eni. Ko e ʻaho hoko ko hono fakakaukau ʻoku pehē, kuo ke haʻu ki he ʻOtua ko e fakamaau ʻo kitautolu kotoa. Faifekau, fakamolemole pē ka ke toe talanoa mai ange ki he taimi ʻoku fakamaau ai ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai nai ha ʻuhinga heni ke tau fiefia ai. Mālō Faifekau, ko e veesi ko eni naʻa ku lau pē ʻanenai ʻa Hepelū vahe 12 veesi 23. fekauʻaki ko eni mo e fakamaau. Tala mai he veesi ko eni, ki he fakatahaʻanga lahi, pea ki he siasi ʻo e ʻuluaki fānau, ʻa ia kuo tohi ʻi he langi. Pea ki he ʻOtua ʻa ia ko e fakamaau ʻo e kakai kotoa pē, pea ki he ngaahi laumālie ʻo e kau tangata angatonu kuo fakahaohaoa. Ko e veesi ko eni ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ha ngaahi fakakaukau ʻo fekauʻaki pea mo e fakamaau. Tala mai ʻi he ngaahi veesi ko eni ʻoku, ko e fakamaau ko eni, ʻoku ʻi ai ʻene fekauʻaki pea mo e tohi, kinautolu ʻoku ʻi ai ʻoku tohi ʻi he tohi ʻo e langi. Pea ʻoku tala mai ʻoku ʻi ai ʻa e siasi ʻo e ʻuluaki fānau, ko kitautolu, ko e ʻuluaki fānau kitautolu, kuo tau tali ʻa Sīsū Kalaisi pea te tau hū ai ki he puleʻanga ʻi heʻetau tui kia Sīsū. Pea ʻoku tala mai leva ko e fakamaau ʻoku fai ia ki he kakai kotoa pē. Pea ko e laumālie ʻo e kau tangata angatonu kuo fakahaohaoa. Tala mai kiate kitautolu ko e kau tangata angatonu ko eni kuo fakahaohaoa. Naʻe ʻikai ke ha ngāue eni ʻiate kinautolu, ko Sihova, ko Sīsū, ʻoku ne fai hotau fakahaohaoa ʻi he tui kia Sīsū mei he lēsoni ko ē ʻo e uike kuo ʻosi. Tala mai ʻa Taniela vahe 7, veesi 9 ki he 10, fakamatala eni ia ʻa Taniela ia ʻi he Fuakava Motuʻa, naʻe tuhu ia ki he kahaʻu, ki he fakamaau. ʻO ne pehē naʻe vakai ki he nofoʻanga fakaʻeiʻeiki. Naʻe ʻafio ai ʻa ia naʻe ʻi muʻa pē ʻi muʻa. Naʻe hinehina hono kofu. Pea tala mai ko hono ʻafioʻanga naʻe hangē ha afi. Pea ʻi he veesi 10 ʻoku ne tala mai kiate kitautolu, naʻe tupu mai mo e tafe mei hono ʻao ʻa e afi. Naʻe tauhi kiate ia ʻa e toko afe laui ngaohi toko afe. Pea tuʻu ʻi hono ʻao ʻa e toko mano laui toko mano. Naʻe fokotuʻu ʻa e fakamaau pea folahi ʻa e ngaahi tohi. ʻA ia ko e ʻaho eni ia, hangē naʻe lave ki ai ʻe ʻEletā, ko e kātoanga mahuʻinga eni ia, ko e kātoanga lahi eni ia ʻe fakahoko ʻi he Saione, ʻi he moʻunga Saione, ʻi he Selusalema foʻou. ʻA ia ko e ngāue ko eni ʻoku tuʻu ai e kau ʻāngelo laui toko afe, pea mo e tuʻu ʻi hono ʻao ʻa e toko mano laui toko mano, pea ʻe fai e fakamaau, pea ʻe folahi ʻa e ngaahi tohi. Ko e konga hoko hoʻo fehuʻi naʻa ke ʻomai, ʻi ai nai ha ʻuhinga heni ke tau fiefia ai. Tala mai ʻe Taniela ia ʻi heʻene tohi ko eni ʻa ia ʻoku tau ʻilo naʻe lave ki ai ʻa Paula ʻia Hepelū. Tala mai ko e ʻi he veesi 22, ʻi he veesi 18, vahe 7 veesi 18, ka ʻe lavaʻi ʻa e puleʻanga ʻe he kakai māʻoniʻoni ʻo e fungani māʻolunga. Pea te nau maʻu ʻa e puleʻanga ʻo lauikuonga, ʻio, ke taʻengata pea taʻengata. Veesi 21 pea mo e 22, ne u vakai pea naʻe fai ʻa e tau ʻe he nifo ko ia ki he kakai māʻoniʻoni, pea ne lavaʻi ʻa kinautolu. Kae ʻoua ke hoko mai ʻa ia naʻe ʻi muʻa ʻi muʻa ʻi he ngaahi ʻaho. Pea naʻe tuku ʻa e fakamaau totonu ki he kakai māʻoniʻoni ʻo e fungani māʻolunga. Pea naʻe hokosia e kuonga naʻe maʻu ʻe he kakai māʻoniʻoni ʻa e puleʻanga. Fakamahino kiate kitautolu, neongo ko e fakamaau ʻoku fai ia ki he taha kotoa pē, ka ko e taumuʻa ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua ke fakahaofi ʻene kakai. Ke tala mai ʻi he konga ʻi he veesi 18, tala mai ʻe ʻoange ʻa e moʻui taʻengata ki he kakai ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku tala mai leva ʻi he veesi 21, te nau maʻu ʻe he kakai māʻoniʻoni ʻa e puleʻanga, pea taʻengata, pea taʻengata. Neongo ko e fakamaau ʻa e ʻOtua ʻe hoko ia ki he taha kotoa pē. Ka ko e taumuʻa ʻo ʻene fakamaau, ko ʻene kakai ke fakahaofi ki he puleʻanga ʻoku ne teuteu. ʻOku ne fai e meʻa kotoa pē ʻe malava ke fakahaofi ʻaki ʻa ʻene kakai. Naʻa ne pekia ʻi he kolosi ko hotau fakatau. Pea ko eni ʻoku ne ʻamanaki ke fakakakato ʻa ʻene ngāue ʻi he langi ka ne hāʻele mai ʻo ʻave kitautolu ki he moʻui ʻoku taʻengata. ʻEletā, ko e fakakaukau mahuʻinga ʻaupito ʻoku vahevahe he faifekau. ʻOku ou fakaʻamu pē te ke lava ʻo tokoni mai ke fakafehoataki muʻa e fakakaukau ko eni, pea mo ia ʻoku talanoa ki ai e pōpoaki ʻāngelo ʻe tolu ʻia Fakahā. Mālō, ʻEletā. Mālō, mālō ʻaupito faifekau. Pea te u hoko atu pē he fakakaukau ko ē kuo hanga ʻe he faifekau Steven ʻo kamata mai ʻaki ʻa e ʻaho ko eni. Ko ʻetau fanongo pē ki he foʻi lea ko eni ko e fakamaau, pe ko e fale hopo. Hangē ʻoku tau teteki pē. ʻO kapau, tautefito kapau ʻoku tau halaia. Pe ʻoku tau ʻi ha faʻahinga meʻa, faʻahinga hia ʻoku tau fihia ai. ʻOku ou manatuʻi pē ʻeku fuofua hopo ko ē ʻi Tonga, ko e tikite, ko e tā, ko e lele lahi hala malaʻe vakapuna, ko e lele 50 mahalo. Pea naʻa ku manavahē pea u ilifia ko e fuofua taimi eni ke u tuʻu ai he fale hopo. Ka ke, ʻoku ʻomai e fakakaukau ko eni ʻi he veesi 22 ki he veesi 29 he vahe 12. ʻOku ne fakamatala mai ko e fakamaau ko eni ʻoku hoko ʻi moʻunga Saione. Tala mai ko e veesi 29 ko e kātoanga ko eni ʻoku hangē ha afi fakaʻauha. He ʻoku lave pē veesi 29 ko Sihova ko e afi fakaʻauha. Tala mai he hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau he veesi 23. Ko e, ʻoku ʻi ai pea mo e ngaahi tohi. Kuo tohi ʻa e hingoa ʻo e kau māʻoniʻoni. Pea ʻoku mahino mai ʻa e ʻofeina ʻe he fakamaauʻanga ʻa e kau māʻoniʻoni. Ko Sīsū ko e fakalaloa ʻi he fakamaauʻanga ko eni veesi 24. Ko e foha ʻo e tangata ʻoku talanoa ki ai ʻa Hepelū vahe 2. Pea he veesi hono 9, tala mai ʻoku fakakalauni ʻaki ʻa e kolōlia pea mo e fakaʻapaʻapa. Hili ʻa ʻene ʻaʻahi ʻa mate maʻa kitautolu. Pea ʻoku hanga leva ʻe Sīsū ʻo feinga ke ne hanga ʻo ʻomai e nāunau pea mo e fakaʻapaʻapa ko ia ki he kakai māʻoniʻoni. Naʻe ʻikai ngata ai ʻoku hanga ʻe Kalaisi ʻo ʻave kitautolu ki Saione, ʻa e Selusalema foʻou. ʻI he ola lelei ʻo e fuakava foʻou pe ko e kovinānite foʻou, pea mo e talaʻofa te nau maʻu ʻa e puleʻanga ʻi he veesi 28. Ka ko e hangē ko hoʻo fehuʻi, ʻa ia ko e fakamaau ko eni ko e ongoongo fakafiefia eni ki he kāinga tui. ʻA ia ko koe pea mo au. Pea ko e fehuʻi, ko e hā hono ʻuhinga? He ko hono ʻuhinga ko e fakamaau ko eni, ʻoku fakahoko ia pe ko ʻene pule, ʻoku kau lelei ia pe ko e meʻa ia ʻoku saiʻia ki ai ʻa e kakai māʻoniʻoni. It rules in their favor. Tala mai ʻoku ne hanga fakatonuhiaʻi ʻa kinautolu. Ko e fakamaauʻanga ko eni ʻoku ne hanga lavaʻi ʻa honau fakakovi. ʻA e talākoni ko ē ʻoku teke mui he manu fekai. ʻA ia naʻa ne fakatangaʻi e kakai tui, talanoa ki ai ʻa Taniela vahe 7. Pea ʻoku toe pehē ʻi he Fakahā vahe 13. ʻE toe fai pehē pē ia ʻi he kahaʻu. Ka ko ʻene fakafehokotaki ko ē pea mo Fakahā vahe 14, veesi 6 pea mo e veesi 7. ʻA ia ʻoku lave foki e veesi 6 pehē. Pea ne u mamata ki ha ʻāngelo kehe ʻe taha ʻoku puna he loto langi. Ko ia ʻiate ia ʻa e ongoongolelei taʻengata. ʻA ia ko e good news ko e fakamaau ʻa e ʻOtua, he kuo tau kau pea mo e ʻOtua. Kuo tau ikunaʻi ʻa e tēvolo, kuo tau lavaʻi ʻa e fakapuepue, kuo fai hotau fakatonuhiaʻi, ko e kau tonuhia ʻa kitautolu. Pea ʻoku poupou mai leva Teutalōnome vahe 32 pea mo e veesi 36 pehē mai. Koeʻuhi ʻe fakamaau ʻe Sihova ʻa hono kakai, pea ʻe lolou. Ko e foʻi lea ʻe taha ki he lolou, ko e manavaʻofa. Pea ʻe manavaʻofa ia koeʻuhi ko ʻene kau tamaioʻeiki. ʻI heʻene ʻafioʻi kuo ʻosi honau mālohi, pea ʻoku ʻikai ha niʻihi kuo tāpuni pe toe. Pea ʻoku pehē leva e ʻuluaki fakamatala mei Fakahā vahe 16, veesi 33 ki he veesi 35. ʻE toki pā atu ʻa e hiva ʻo e ngaahi ʻakau ʻo e vao, ʻi he ʻao ʻo Sihova. Koeʻuhi ʻoku ne hāʻele mai ke fakamaau ʻa māmani. Veesi 34, mou tuku ʻa e fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku ne angalelei, pea ʻoku taʻengata ʻa ʻene ʻaloʻofa. ʻA ia, ʻe ongo faifekau pea pehē kāinga fanongo. Ko e fakamaau ē ko eni, ʻoku totonu ia ko e meʻa fakafiefia ia kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke tau manavahē pe ke tau ilifia ai. He ko e fakamaau ē ko eni, ko e fakamaau pē ia ʻo e kakai ʻoku ʻikai ke nau māʻoniʻoni. Ko koe pea mo au kuo ta kapau te ta fakapapauʻi, kuo tohi hota hingoa ʻi he tohi moʻui. ʻOku kau lelei ia e fakamaau ē ko eni kia koe pea mo au. Mālō faifekau. Mālō ʻaupito ʻa e tākiekina ʻe ongo tokoua mei he ʻaho fakakoloa. ʻOku totonu ke ne fakaʻaiʻai kitautolu, ke tau ʻunaloto mo tuʻamelie ke fakamaau ʻa e ʻOtua. He ʻoku kaunga lelei ki he māʻoniʻoni. Lau hotau ngaahi tāpuaki. Ko e ʻaho hoko mo hono kaveinga ʻoku tala mai, ʻe luluʻi ʻa māmani pea mo e langi. Faifekau, fakamolemole, talanoa mai ange ki he fakakaukau ʻe toe luluʻi ʻa e langi mo māmani pea mo ha hā hono ʻuhinga. Mālō ʻaupito, faifekau. Ko e fakakaukau foki ko eni ʻoku ʻomai ia ʻi he tohi ʻa Hepelū vahe 12 veesi 26. Pehē ʻe Paula, ʻa ia naʻe lulululu ʻa māmani ʻe hono leʻo ʻi he kuonga ko ia. Ka kuo talaʻofa ʻeni ʻo pehē, ko e toe taha te u lulululu kae ʻikai ngata ki māmani pē, ka ko e langi foki. Ne hanga ʻo fakamatala mai kiate kitautolu e meʻa ko eni ko e luluʻi pe ko e lulululu. ʻA ia ko e toʻo ʻa e fakakaukau ia ko eni mei he tohi ʻa Hakeai vahe 2. Talamai he tohi ʻa Hakeai vahe 2 veesi 6 ki he 9. ʻOku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau, ka ko e toe taha, ʻoku toetoe siʻi, pea te u lulululu ʻa e ngaahi langi mo māmani, mo e tahi, mo e fonua mōmoa. Pea te u luluʻi ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē, pea ʻe hāʻele mai ʻa e holi ʻo e ngaahi puleʻanga kotoa pē. Pea te u fakafonu ʻa e fale ni ʻi he nāunau, ʻoku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau. Ko e fakamatala eni ia ʻa Hakeai, ʻa ia naʻe ʻi he fakakaukau eni ia ʻa Paula, he ko Paula naʻa ne maʻu lelei ʻa ʻene folofola. ʻI he naʻa ne fakakaukau ki he Fuakava Motuʻa, ki he lau ko ē ʻa Hakeai ʻo fekauʻaki mo e luluʻi ʻe he ʻOtua ʻa e māmani. Pea ʻoku talamai leva ʻi he luluʻi ko ia ko e meʻa hoko naʻe hā mai ki he palōfita ʻe hāʻele mai ʻa e holi ʻo e ngaahi puleʻanga, hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi ki he māmani ko eni. Pea ʻoku toe hā pē ia ʻi he vahe 2 veesi 21, te u luluʻi e ngaahi puleʻanga, ʻa e ngaahi langi mo māmani. Pea ko e luluʻi pe ko e ngalulu, ʻoku faʻa fakafehokotaki eni ia pea mo e ʻOtua, ko ha fakatokanga ki heʻene kakai. Pea ʻoku lave ko ē ʻa Hakeai ʻoku ʻasi ko e luluʻi pea hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku fakamatala e Tohi Tapu he ngaahi meʻa kehekehe naʻe ngalulululu. ʻA ia ʻoku kau ai ʻa e pule aoniu ʻa e ʻOtua ki he māmani ko eni pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua. ʻOku talamai ʻe he tangata tohi Saame, Saame 99 veesi ʻuluaki, ʻoku pule ʻa Sihova, tuku ke tetetete ʻa e kakai. ʻOku ʻafio ia ʻi he vahaʻa ʻo e ongo selupi, tuku ke ngalulu ʻa māmani. ʻOku ʻomi ʻe he tangata tohi Saame ia meʻa mahuʻinga ko eni, ko e pule ko ē ʻa e ʻOtua ngalulu ʻa māmani. Ko ʻene, ko e feituʻu ko ē ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua ʻoku ngalulululu. Pea ʻoku tau ʻilo kotoa pē taimi naʻe hāʻele hifo ai ʻa e ʻOtua ki he moʻunga Sainai, naʻe ngalulululu ki ʻIsileli. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua. Ko e pule aoniu ia ʻoku ne ʻafio ʻiate kinautolu. Tau ʻilo kotoa pē taimi naʻe pekia ai ʻa Sīsū, ke fakamahino ko ia ia ʻoku pule aoniu ʻi he māmani ko eni, ʻi he meʻa kotoa pē. Naʻa ne hanga fakatau kitautolu, huhuʻi kitautolu pea mei he angahala, mei he hinga ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa. Talamai naʻe ngalulululu ʻa māmani. Pekia ko ē ʻa Sīsū, naʻe ngalulululu ʻa māmani. Pea ʻoku talamai heni, ʻoku ʻikai ko māmani pē ʻoku tala ʻi he fakamatala ʻa Paula. Talamai ko e toe taha te u lulululu ka ʻikai ngata ki māmani, ka ko langi foki. ʻOku talanoa heni ki he ongo ki māmani pea mo e langi, ke fakamahino pē ko e ngāue ʻa e ʻEiki, ko Sīsū ʻoku ne fai ʻa e ngāue maʻa kitautolu ʻi he langi, ka ko e ngāue fakaʻosi eni. Pea te ne hāʻele mai ʻo ʻave kitautolu ki he ʻapi ʻoku ne teuteu. ʻOmai pē he fakakaukau, ko e luluʻi ʻo e langi, ko e luluʻi ʻo māmani, ko e fakamahino pē, ko e fakatokanga ʻa e ʻEiki, fakamahino pē, ko e ʻOtua, ko e pule aoniu ia. Pea ʻoku ʻafio ʻa Sihova ʻi hono kakai, ʻoku ne ʻafio ʻi he langi, ʻo hoko ko e fakalaloa kiate kitautolu ʻa Sīsū Kalaisi ki he Tamai, ke fakahaofi kitautolu ki he moʻui ʻoku taʻengata. Mālō ʻaupito Faifekau. Ko e ngaahi fakamatala mahuʻinga ʻoku ke fokotuʻutuʻu he fakakaukau ko ē ʻaho ni. Ka ʻuhinga kapau te ta fanongo ki he fakakaukau, ʻoku felāveʻi e luluʻi ʻo e langi mo māmani, mo hono fakangata e kovi. ʻOku ou ʻamanaki pē te ke tokoni mai he fakakaukau ko ia, ke kiʻi faoʻi atu muʻa e fakakaukau, ʻe fakaʻauha e kovi, kae tuʻuloa ʻa e totonu moʻoni, pea tautefito ki he fuʻu māmani ko eni ʻoku tau fekuki ai pea mo e faingataʻa. Tokoni mai he fakakaukau ko ia ē, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Faifekau, pea pehē ki he Faifekau Sitiveni ʻi he fakakaukau ko ia. ʻOku ne fakamatala mai ki he ngaahi ʻuhinga ʻoku ngalulu ai ʻa māmani he taimi ʻoku ʻi ai e mafi ʻo Sihova. Pea ʻoku toe hoko atu pē eni he taimi ʻoku hā mai ai e ʻOtua ke fakatauʻatāinaʻi hono kakai mei honau fili. ʻOku lave ki ai ʻa Saame 68 veesi 7 pea mo e 8 pehē: ʻI hoʻo hāʻele atu ki ho kakai, naʻe ngalulu ʻa māmani, pea ngangana pea mo e ngaahi langi. Pea ʻoku toe ʻomi e taimi ʻe taha ʻoku hoko ai ʻa e lulu, pe ko e ngalulu, ko e fakaʻilonga ʻo e fakamaau ʻa e ʻOtua, ʻi heʻene fakapapauʻi hono mafai ki he kakai ʻo māmani. Pea talamai leva ʻe he palōfita ko ʻĪsaia he vahe 13 pea mo e veesi 13, ʻoku hoko eni ʻi he ʻaho ʻo e ʻEiki. ʻOku pehē, ko ia te u lulululu ai ʻa e ngaahi langi, pea hiki mo māmani mei hono potu, ʻi he houhau ʻo Sihova ʻo e ngaahi kautau, pea ʻi he ʻaho ʻo hono houhau vela. Ka ko e fakakaukau eni ʻoku ʻomai ʻe Hepelū. Ko e luluʻi ko ia ʻo langi mo māmani, ʻoku ʻuhinga ia ki hono fakaʻauha ʻo e fili ʻo e ʻOtua. Hono fakaʻauha ʻo e fili ʻo e ʻOtua. ʻA ia naʻa ne palōmesi ʻa Hepelū vahe 1 pea mo e veesi 13 kia Sīsū ʻo pehē: Nofo koe ʻi hoku nima toʻomataʻu, kae ʻoua ke u ngaohi ho ngaahi fili ko ho tuʻunga vaʻe. Hepelū vahe 2 veesi 14 ki he veesi 16, kuo ʻosi lavaʻi ʻe Sīsū ia e fili. Lavaʻi ʻe Sīsū e faingataʻa, tau ʻilo kotoa pē naʻe ʻi māmani pea naʻe fou ia ʻi he ʻahiʻahi pea mo e faingataʻa kotoa pē, ʻo aʻu pē ʻo tutuki he kolosi pea kuo ne ikuna. Ka ʻoku talamai ʻoku teʻeki ai ke fakaʻauha e fili. ʻOku lave ki ai ʻa Hepelū vahe 10, veesi 11 ki he veesi 14. Pea hangē pē ko ia naʻe kiʻi lave ki ai e faifekau mo e meʻa naʻa ke ʻomai he fehuʻi. Kuo tau foʻi he māmani ko eni hono laiki tautolu he fili pea mo e ngaahi palopalema pea mo e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui ko eni. Tautautefito ki he kuonga ʻoku ta moʻui ai. Ka ko e palōmesi eni ʻoku talamai ke ne hanga fakatuʻumaʻu ʻetau tui, ke tau kātakiʻi pē, kae ʻoua leva kuo tau aʻu ki he tepi. Pea ʻi ai e ʻaho ia ʻe fakaʻauha ai ʻa e ivi ʻo e tēvolo, ʻio ʻa Sētane pea mo ʻene kau ʻāngelo. Pea naʻe fakahoko pē palōmesi ʻa ko eni, talu pē mei he kamataʻanga ia Sēnesi vahe 3 pea mo e veesi 15. Ka ʻoku talamai he Fakahā vahe 20, ʻi he hāʻele ʻanga ua talamai, ʻe haʻi ʻa Sētane he taʻu ʻe 1000 ʻo lī ki he fuʻu luo taʻe ʻi ai hano takele. Pea tāpuniʻi ai kae ʻoua leva ke kakato e taʻu ʻe 1000. Talamai he veesi hono 7, hili e taʻu ʻe 1000, pea veteange ʻa Sētane, pea te ne kākaaʻi ʻa e kakai tokolahi. Pea toki ʻalu hifo e afi pea mei he langi, ʻo fakaʻauha kinautolu. Ko e veesi 10 talamai, pea ko e tēvolo naʻa ne kākaaʻi kinautolu, naʻe lī ia ki he ano afi mo e sulifa, pea ʻe fakamamahiʻi ia ʻi ai ʻi he ʻaho pea mo e pō taʻengata. Ka ʻoku toe hanga ʻe Mātiu 25 veesi 41, ʻo toe fakapapauʻi mai ʻa e fakakaukau ko eni. Talamai, ʻalu ʻiate au, ʻa kimoutolu kuo malaʻia, ki he afi taʻemate, naʻe teu ki he tēvolo mo ʻene kau ʻāngelo. Ko e ʻamanaki fakamonūʻia eni. Pea ko e ongoongolelei eni, ko e pale eni ki he faʻa kātaki, ʻoku talamai ʻa Fakahā vahe 14 pea mo e veesi 12. Ko eni ʻa e faʻa kātaki, ʻa e kakai māʻoniʻoni. Ko eni ʻa kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, mo e tui kia Sīsū. ʻIo, lolotonga ʻetau fou he ngaahi palopalema kehekehe ʻo e moʻui ko eni, ʻoku ʻi ai e pale ʻo e faʻa kātaki. Ka te fakaʻosi mai leva ʻe Sione ʻa Fakahā vahe 21 pea mo e veesi hono 4. Pea ʻe holoholo ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. Pea ʻe ʻikai ke ʻi ai ha mate, pe ha ongosia, pe ha tangi, pea ʻe ʻikai ha mamahi, he kuo mole atu ʻa e ngaahi meʻa muʻa. Kāinga, vave ni pē ʻa e taimi ʻe hanga he ʻOtua ʻo holoholoʻi hotau loʻimata. Kātoa e ngaahi ongosia ʻo e moʻui ko eni, ʻe mole kotoa ia. Pea ko ʻetau ʻamanaki ia, ʻe maʻu pē ia he ʻapi kuo teu he ʻOtua maʻau pea mo au. Mālō Faifekau. Fakafetaʻi mo e ʻEiki he fakakoloa ʻoku ne fokotuʻu. Sai ia hono ngāueʻaki e foʻi lea ko e ʻamanaki fakamonūʻia. Neongo ʻoku tau fehangahangai pea mo e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui ko eni, ʻoku palōmesi e ʻEiki te ne fakangata. Koeʻuhi pē ko ʻene ʻofa mai kiate kitautolu. Mālō ʻaupito e ongo tokoua e fakamaama mo e fakakaukau ko ia. Ko e ʻaho hoko, Faifekau, ʻoku ne fokotuʻu ia e fakakaukau. ʻOku ʻi ai pē meʻa ia ʻoku ʻikai ke lava luluʻi. ʻI ai pē meʻa ʻoku ʻikai ke lava ueʻi. ʻOku ou fakaʻamu pē te ke lava ʻo talanoa mai ange ki he fakakaukau, ki he ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻikai pē toe lava ia ueʻi, pe luluʻi, pe ʻunuʻi. ʻi he moʻui. Mālō faifekau. Mālō ʻaupito faifekau. Ko e tohi ʻa Hepelū vahe 12 veesi 27 foki ʻoku lave ki ai ʻa Paula. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa, ʻoku tuʻu maʻu ʻa e ngaahi meʻa ia ko ia pea ʻoku ʻikai faʻa luluʻi. Pea te tau fakakaukau ki he maama ʻoku tau ʻi ai. Luluʻi e maama ʻoku tau ʻi ai he ngaahi meʻa kehekehe, ʻi he tau, ʻi he moʻunga afi, mo e ngaahi meʻa kehekehe, ka ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo tala mai, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo toe luluʻi. Talamai ʻe he tangata tohi Saame, Saame 16 veesi 8. Kuo u fokotuʻu maʻu ai pē ʻa Sihova ʻi hoku ʻao. Ko e meʻa ʻi hoku nima toʻomataʻu, ʻe ʻikai te u ngaue. Talamai ʻe he tangata tohi Saame, ko e ʻuhinga ko e ʻi ai ʻa Sihova. Ko ʻene hanga ʻo fokotuʻu ʻa Sihova ʻi hono tafaʻaki, ʻi hono nima toʻomataʻu. Talamai ʻe he tangata tohi Saame, ʻikai ke toe lava ia ʻo ngaue. Tuʻu maʻu ia. ʻI he Saame 21 veesi 7, talamai, he ʻoku falala ʻa e tuʻi kia Sihova, pea ko e meʻa ʻi heʻene ʻaloʻofa, heʻene ʻaloʻofa, ʻo Fungani Māʻolunga ʻe ʻikai ueʻi ia. Talamai ko e tuʻi ko ē ʻoku falala kia Sihova, ʻikai ke lava ia ʻo ueʻi ʻa e tuʻi ko ia. ʻOku talamai ʻa Saame 62 veesi 2, ko ia pē ko hoku makatuʻu mo hoku fakamoʻui, ko hoku hūfanga ia, ʻe ʻikai faʻa ueʻi lahi au. Kei hanga pē ʻe he tangata tohi Saame ʻo fakamanatu mai, ko e ʻOtua ia, he ʻikai ke lava ia ʻo toe ueʻi ha tokotaha ʻoku ne falala kakato ki he ʻOtua. Ko e tohi ko ē ʻa Taniela vahe 2, ʻoku ne talamai kiate kitautolu, ko e puleʻanga ko ē ʻo e ʻOtua te ne fokotuʻu, ʻe tuʻu maʻu ia ʻo taʻengata, ʻikai ke lava toe ueʻi e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua. Pea ko 1 Pita vahe 1 veesi 25, ʻoku talamai ʻe Pita, ko e folofola ʻa Sihova, ʻoku ʻikai ke toe lava ia ʻo ueʻi. Pea ko e ngaahi meʻa ko eni ʻi heʻetau moʻui he maama ko eni, ʻoku tau ʻilo ko e tokotaha kotoa pē ʻoku falala kia Sihova, ʻoku tala ʻe he tangata tohi Saame, ʻikai ke lava e tokotaha ia ko ia ʻo ueʻi, pe ko e tuʻi, pe ko e faʻahinga pē ʻo e tangata. Pea ʻoku talamai leva ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ne teuteu ʻi he langi, he ʻikai ke lava ia ʻo ueʻi. Pea ko ʻene folofola, ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo ueʻi. Ka ʻoku connect kotoa pē ʻo fakafehokotaki kia Sihova, ko Sihova ia. Ko ia ia, kapau ʻoku tau tuʻu maʻu ʻia Sihova, ʻikai toe lava ueʻi kitautolu ia. Ko e fakakaukau pē ia ʻoku mei he ʻaho Pulelulu fekauʻaki mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke lava ueʻi. ʻŪ meʻa kotoa pē ʻoku fekauʻaki mo Sihova, ko ʻete falala kia Sihova, ʻikai ke lava ueʻi kita. Ko ʻene folofola mo hono puleʻanga, he ʻikai lava ia ueʻi. Mālō. Mālō, mālō faifekau e fakakaukau hono ʻomai mahino ʻaupito, ʻaupito e konga ko ia. ʻOku ou loto pē au, ko ē kuo fokotuʻu e ngaahi meʻa he ʻikai toe lava ueʻi, he taimi ʻoku kau ai ʻa Sihova. Ko ʻetau kau ko ē ki he lotu faka-Kalisitiane, ʻEletā Lauimoa, ʻe anga fēfē haʻo tokoniʻi kitautolu ko eni ʻoku tau ʻi he tākanga ʻo e lotu faka-Kalisitiane? Hangē ko e fakalea ko ē ke toe mahino ange, ke tau tuʻu maʻu, ke ʻoua te tau toe ngaungaue. Mālō ʻaupito. Mālō faifekau. ʻOku ʻi ai foki ʻetau lea Tonga ʻoku pehē, hangē ha niu afāngia, pe ko e hangē ha limu tuʻu he ʻau. ʻA ia ʻoku ne ʻomai e fakakaukau ko e, tau ʻilo kotoa pē niu afāngia, tautefito ki he ngaahi niu hau matutu. Ko ʻolunga pē ʻoku fepālekina holo he matangi ka ʻoku kei tuʻu maʻu pē ʻa hono tefito. Limu tuʻu he ʻau, kuo fetafaʻaki, ʻalu ki ai e ʻau, ʻe ngaue pē ki ai ʻa hono konga ki ʻolunga kae tuʻu maʻu pē ʻa hono tefito. Pea ʻoku hanga leva ʻe Mapa ia ʻo liliu e ongo foʻi palōveape ko eni, he lea ko ē ʻo e kuonga ko eni, ʻoku pehē ʻe Mapa ia, ko e ʻāvanga ʻoku femaleleaki, ē? ʻA e faʻahinga kakai ko ē ʻoku pehē. Ka ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa te ne hanga ʻo ueʻi kitautolu Kalisitiane ke tau tuʻu maʻu, pe te tau piki maʻu kia Kalaisi? Te u ʻuluaki fakatalanoa ki he, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau mo e fehuʻi, ki he meʻa ko ē ko ē ʻoku tuʻu maʻu ke tau piki ai, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Hepelū vahe 1 veesi 10 ki he veesi 12. Ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi e māmani, talamai ʻe fakaʻaʻau ʻo motuʻa e māmani, pe ko hono fakalea ʻe taha, ʻe liliu e māmani ia ko eni mo e meʻa ʻoku ʻi ai. Ka ʻoku ʻikai liliu ʻa e ʻOtua he ʻoku tuʻu maʻu pē ia ʻo taʻengata. Talamai ʻuluaki Samiuela vahe 2 pea mo e veesi 2, ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻoku māʻoniʻoni ʻo hangē ko Sihova, He ʻoku ʻikai ha tokotaha mo koe, pea ʻoku ʻikai foki ha makatuʻu ʻo hangē ko hotau ʻOtua. ʻA ia ko Sihova ia ko e makatuʻu hangē naʻa ke lave ki ai Faifekau. ʻOku ʻikai toe liliu ia, pe toe ngaungaue ia ʻi ha taimi ʻo aʻu ʻo taʻengata. Pea kapau ko e makatuʻu ia, pea ko ia ʻoku fiemaʻu ke tau tuʻu fakamakatuʻu ki ai, pea tau piki mate ki ai. Foʻi meʻa fakakaukau ʻe ua, tuʻu fakamakatuʻu pea piki mate. Pea kapau ʻe pehē anga ʻetau tui Kalisitiane, naʻa mo ha sunami, mo ha peau kula, ʻikai te ne lava ueʻi koe mei he meʻa ʻoku ke tuʻu ai. Pea tala leva ʻe Sīsū e talanoa fakatātā ʻia Mātiu vahe 7 veesi 24 ki he veesi 27. Tala mai naʻe ʻi ai e ongo tangata tufunga ʻe toko ua. Tufunga ʻe taha naʻe poto, tufunga ʻe taha naʻe vale. Mahalo ko e ongo tufunga ko eni taha mei Haʻapai, taha mei Vavaʻu, pe ko fē ha fonua naʻa haʻu mei ai. ʻOange pē naunau tatau ke na langa ʻaki. Ko e tufunga poto, tala mai naʻe langa ia he maka. Pea ko e taimi ko ē naʻe tō mai e matangi pea mo e afā pea hake pea mo e vai, halaʻatā ke ngaue hono fale. He ko e maka ia fefeka pea pau naʻe tuʻu ai. Ka ko e tufunga ko ē naʻe vale, ʻalu ia langa he ʻoneʻone. Ko e taimi pē naʻe haʻu ai e matangi, afā, pea mo e havili, tala mai naʻe holafa e fale ko eni. He naʻe ʻikai ke fefeka pe mālohi e meʻa naʻe fakavaʻe ai ʻa e fale naʻa ne langa. Saame 46 veesi 5 ʻoku tala mai, ko ia ʻoku ʻi loto e ʻOtua, ʻe ʻikai ueʻi ia. ʻEfesō vahe 4 veesi 13, veesi 14, pea ʻoku ou mālieʻia he fakakaukau hanga ʻe Paula ʻo ʻomai ʻi he ongo tangata pea pehē kau fanongo. Tala mai ʻe Paula, ʻai ke mou matuʻotuʻa. ʻOua ʻe hangē ha kau leka femaleleʻaki takai holo. ʻI he ngaahi tokāteline, ʻoku pē natula e fānau. Ka sio atu pē ha taha ʻoku kai lole, fie kai lole. Ka sio atu pē ha taha ʻoku ʻi ai haʻane kiʻi meʻa vaʻinga, ʻoku loto ke ʻi ai haʻane kiʻi meʻa vaʻinga tatau. Tala mai ʻe Paula, ʻai ke mou matuʻotuʻa, ke mou tuʻumaʻu. ʻOua ʻe hangē ha kau leka. ʻI he ngaahi, hoko mai e ngaahi tokāteline pea mo e ngaahi fakakaukau hala, ke ne hanga ʻo fakaheeʻi kitautolu. Pea ko e founga eni kāinga fanongo. Ko e founga eni ko ē ʻo e tuʻu fakamakatuʻu ko ē ʻa e Kalisitiane. ʻUluaki ko e tali ʻa Sīsū. Ako ʻa ʻene folofola. Lotu fakaʻaho. ʻI he lotu tāumaʻu. Ko e meʻa ʻoku ui ko e tuʻu fakamakatuʻu pea mo e piki mate ʻia Sīsū. Kae ʻoua ʻe heka pē he funga maka. ʻI he ngaahi lahi, e taimi lahi ʻi ʻAositelēlia ni ko e lahi e mate. Kakai ʻoku nau ō taumātaʻu. Hekeheka pē he funga maka. Fakafokifā pē kuo haʻu ha foʻi peau ʻo tafia nautolu, mole ai pē ʻenau moʻui. ʻOku ʻikai fiemaʻu ia ke tau hekeheka he funga maka. Fiemaʻu ia ke tau tuʻu fakamakatuʻu. Naʻe talanoa ki ai ʻa Felix ko ē naʻa ne faʻu e lēsoni kuata ko eni. Taimi ko ē ʻoku ʻalu e kau kaka moʻunga, ke nau kaka moʻunga, pau ke nau hanga ʻo taaʻi ʻenau foʻi huka ʻi he makatuʻu ʻi ʻolunga. Pea nonoʻo leva ki ai ʻenau maea kaka. Ko e foʻi poini ko ia he ʻikai toe homo ia. Kāinga. ʻOku ʻikai ko e maʻu lotu. ʻOku ʻikai ko e tala pē ko au mo koe ko e Siasi ʻAhofitu. ʻIkai. Tali ʻa Sīsū ki he moʻui. Ako pea lau ʻene folofola pea lotu ʻi he ʻaho pea mo e pō. Ko e founga ia te tau tuʻumaʻu ai, tatau ai pē pe ko e hā ʻa e lahi pea mo e faingataʻa te tau fou ai. ʻE fepalekina pē ʻetau moʻui ʻatautolu. Kae kei tuʻumaʻu fakamakatuʻu pē ʻetau tui mo tau sio pē kia Sīsū Kalaisi. Mālō Faifekau. Fakafetaʻi muʻa he fakahoʻata māʻopoʻopo ʻo e ʻaho ko eni. He ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻu kitautolu ke tau toe lototoʻa ange ʻi he fakakukafi, ʻi he ngāue ʻoku ui kitautolu ki ai ʻe he ʻEiki. Pea ʻoku lau ai hotau ngaahi tāpuaki. ʻOku mālie ia ʻaupito, ʻaupito he fakahokohoko e ngaahi kaveinga ko e lēsoni ʻaho ni. Ko hono fakamuimua eni ʻo e kaveinga lēsoni tau aʻu mai ki heni. ʻOku pehē he lea faka-Pilitānia, "Let us be grateful." Ko ʻeku fakatonulea ko ē ki ai ʻe ongo tokoua, tau houngaʻia muʻa. Tau houngaʻia muʻa ha ʻOtua naʻa ne tukuange hono masani, ʻa langi pea mo hono taloni, kae hifo koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo koe mo e mahuʻinga ʻo. Faifekau, fakamolemole. Talanoa mai ange ki he founga totonu ke tau fakafōtungaʻi ai, ke tau fakafōtunga atu ʻaki ʻa ʻetau hū mo ʻetau lotu ki he ʻOtua. Unmute mai, Fini. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻomai pē foki ʻe he tohi Hepelū ʻa e fakakaukau ko eni, ʻi he vahe 12 veesi 28. Ko ia ʻi heʻetau maʻu ʻa e puleʻanga ʻe ʻikai faʻa luluʻi, ke tau kuku maʻu mo e ʻofa. ʻA ia, ʻe tauhi ʻaki ʻa e ʻOtua ke ʻaonga ʻi he fakaʻapaʻapa mo e manavahē, he ko e afi fakaʻauha hotau ʻOtua. ʻOmai ʻe Paula heni e fakakaukau, fiemaʻu ia ke tau piki maʻu ki he ʻofa pe ko e kelesi ʻa e ʻOtua, pea ʻoku tala mai ke tau fakaʻapaʻapa mo manavahē kiate ia. ʻI he veesi 15 mo e 16 ʻoku ne tala mai ke tau ʻoatu ʻa e feilaulau ʻo e fakafetaʻi ki he ʻOtua maʻu pē, ko e fua ʻo hotau loungutu. Pea ʻi he veesi 16 ʻoku ne tala mai ko e fai lelei mo e foaki ke ʻoua naʻa ngalo. ʻA ia ko ʻetau fai ʻa e feilaulau ki he ʻOtua, ʻoku tau fakahaaʻi, ʻo fakafōtunga ʻaki ʻetau hū mo e lotu ki he ʻOtua, ʻoku kau ai ʻetau ngāueʻaki e fua hotau loungutu, pe ko ʻetau hiva, pe ko ʻetau malanga, pe ko ʻetau lotu. Pea ʻoku tala mai ʻoku kau mo e fai lelei, mo e ngāue, kau mo e foaki, ʻi he ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau fai ʻaki ʻetau fakafetaʻi, fakafōtunga ʻaki ʻetau hū mo e lotu ki he ʻOtua. Talamai ʻe he tangata tohi Saame, Saame 51 veesi 15 ki he 17. ʻOku ou tui te u lau pē ʻa e veesi 15 mo e 17. Veesi 15 ʻoku tala mai, ʻE ʻEiki, ke ke faʻai hoku loungutu, pea ʻe fakahā atu ʻe hoku ngutu ʻa hoʻo fakamālō. ʻA ia ʻoku ʻomai he tangata tohi Saame ʻa e fakafetaʻi ʻaki ʻa e loungutu, pe ko e lea, pe ko e leʻo ʻoku haʻu meiate kita ʻe fai ʻaki e fakafetaʻi. Pea ko e veesi 17, ʻoku tala mai, ʻoku ʻikai ke fiemālie pē ʻOtua ki he feilaulau, ka ko e ngaahi feilaulau ʻa e ʻOtua ko e laumālie mafesi, ko e loto mafesi mo mafofoa. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa heni ʻoku ʻomai, ko e loto mafesi, ko e loto mafofoa. Ko e ngaahi meʻa eni ʻoku tānaki mai ki he foaki pea mo e fua hotau loungutu, ke fakahoko ʻaki ʻetau fakafōtunga ʻetau hū mo e lotu ki he ʻOtua. ʻIkai ke ngata pē ʻi he hiva, lea, pea mo e malanga, ʻikai ngata pē ʻi he foaki pea mo e fai lelei, ka ʻoku tala mai heni ʻoku fiemaʻu mo e loto, mo loto ia ke mafesifesi. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke mafofoa, ke tau mahinoʻi ko e kau angahala kitautolu, ʻoku tau hū mo tauhi ki he ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni. Pea tau kole mei ai ʻa ʻene māʻoniʻoni ke fakafonu ʻaki ʻetau moʻui, ke tau tau pea mo moʻunga Saione ko ē naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai, ʻa e Selusalema ko ē ʻi he langi. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻa e tākiekina. Kātoa ngaahi fakamatala ko eni ʻoku fai ʻe he faifekau, ʻe ʻEletā. Te u lava pē ke u pehē, mahalo te u ʻoatu e faingamālie ko ē maʻau. Tokoni mai ke ʻai e lotu ke practical. Make church practical. ʻI ha founga ʻetau hū ko ē ki he ʻOtua. Fakamaama mai ai kia tautolu e fakakaukau ko ia e lēsoni ʻa. Mālō, ʻEletā. Mālō, faifekau. Ko e tohi ko ē ʻa Hepelū vahe 13, ʻoku ne hanga ʻo fakamatalaʻi mai in practical terms ʻa e fakakaukau ko eni. Ko ʻetau ngāue lelei, ko ʻetau fakafeangai ia ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻeku ngāue lelei ke sio mai hoku kaungā fononga. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻeku ngāue lelei ke totongi ʻaki ha faʻahinga meʻa. Ko ʻetau ngāue lelei, ko ʻetau fakafeangai ia, ko ʻetau fakafōtunga ia ki he ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa kitautolu. Pea ko e ʻofa ʻoku ʻuhinga e fakafeangai ko eni. Ko e ʻofa ʻa e foʻi mīsini ʻoku ne hanga drive ʻa e foʻi fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ko e hangē ko e meʻa ko ē ʻoku lave ki ai e faifekau, ʻoku ʻikai ko ʻetau foʻi fakamatala pē, ʻikai ko ʻetau lea pē, ka kuo pau ke hā ia ʻi heʻetau ngāue. Tala mai he veesi 2 ʻo e vahe 13, ʻoua naʻa ngalo ke fakaafe ʻa e kakai muli. He ʻoku ʻikai ke tau ʻilo naʻa fou mai ha ʻāngelo ia ai. Tala mai he veesi 3, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e talitali kakai lelei. ʻI he lau he veesi 3, kau ai ʻa e ʻaʻahi ki he pilīsone, nautolu kuo ngaohikoviʻi. Pea ko e fakakaukau ʻe taha ʻoku ʻomai, tala mai ke siʻaki e manumanu, pea tau fiemālie pē he meʻa ko ia ʻoku tau maʻu. Pea ko e fakakaukau ko eni ʻoku toe hanga he palōfita ʻĪsaia ʻo ʻomai he vahe ʻuluaki, veesi 11 ki he veesi 20. Ko e mou meaʻi kotoa pē ko e vahe ʻuluaki ʻo e tohi ʻa ʻĪsaia, ko e vīsone eni ʻa ʻĪsaia fekauʻaki pea mo Selusalema pea mo Siuta. Ka ko e veesi ʻuluaki ki he veesi 20, ko e pōpoaki ki Siuta ko ʻenau angatuʻu ko ē kia Sihova. Tala mai nau liʻaki ʻa Sihova pea nau fakaholomui. ʻOku pehē ʻe Sihova, ko e hā hono ʻaonga hoʻomou kei fai ʻa e feilaulau kiate au? ʻOua naʻa mou hanga moutolu ʻo toe ʻomai ha feilaulau kiate au, taʻeʻaonga ia. Veesi 14, ko e meʻa fakamamahi kiate au, kuo u fiu hono kātaki. Ko e veesi 15, ʻo ka mou ka hū ʻo liunga lahi, ʻikai te u kei fanongo. Ka ko e veesi 17, ne ʻomai fakakaukau tatau lave ki ai Hepelū. Ako ke mou fai lelei, kumi ki he fakamaau totonu, tokoni ʻa kinautolu kuo fakamālohia, fakamaau ki he tamai mate, langomakiʻi ʻa e fefine kuo mate hono ʻunoho. ʻOku tau pehē foki tautolu ko e lotu pē, ko ʻetau ʻalu pē ki falelotu, lau ʻetau folofola mo e hā fua, muimui ki he fekau ʻa e ʻOtua. Ka ʻikai ke tau toe fai tautolu ha ngaahi ngāue kehe. Ko e talanoa ko e tangata Samalitani lelei, ko e fakatātā lelei. Tau pehē pē, muʻomuʻa mai faifekau, pongipongi Sāpate ko e ʻalu ki he lotu. Siʻi tokoto e tangata ʻo faingataʻaʻia. Pehē faifekau, te u tōmui ki he lotu, ke tā e fafangu, sai pē tuku pē tangata ke nofo pē. Hoko mai e ʻeletā, sio ki he faingataʻaʻia, ʻō, te u fakavavevave ki ʻapisiasi ke fakaava mo teuteu e lautohi faka-Sāpate, kae liʻaki pē faingataʻaʻia. Pea toki haʻu e Samalitani lelei ia ʻo afe ʻo fai e tokoni. Kiʻi vahevahe ʻaki pē ʻa e fakakaukau ko eni, pea ʻoku ʻikai ko au tala ʻi hanga mai. ʻI he ngaahi taʻu kuo hili naʻa ku lele atu pea mo e hoa ko ē ma fononga he feituʻu ʻe taha. Pea ko e vaʻa hala ko eni ko e hala pē ʻoku lele, ka ko e vao ʻa e feituʻu ko eni. Ko e taimi naʻa ma aʻu atu ai ki he vaʻa hala ko eni, fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e meʻalele ʻoku tau he tafaʻaki. Ka ko ʻema paasi ko ē he meʻalele, fakatokangaʻi ko e fefine. Pea ma toe tafoki ʻo foki mai. ʻO ʻeke atu, ʻoku ke fiemaʻu ha tokoni, ʻoku ʻi ai nai siʻa faingataʻaʻia ha meʻa te ma lava tokoni, tala mai fefine ko eni. Mālō ʻaupito hoʻomo afe mai ʻo tokoni, ka ʻoku ou tali ki he meʻalele tou ke haʻu ʻave au. Ka ko eni. Talu ʻeku mate ʻeku meʻalele ʻaneuhu, mahalo ko e laine 8, ko e ʻosi eni 12, ko kimoua e fuofua meʻalele, kuo tuʻu mai ʻo ʻeke, pe ʻoku ou fiemaʻu ha tokoni. Ko e taimi lahi ʻoku tau fakakaukau tautolu ko e tokoni ke tau toki fai pē ha fuʻu ngāue lahi. Aʻu ē ki ha ipu vai pē, aʻu ē ki hoʻo foʻi malimali pē. Hā pē meʻa ʻoku ke maʻu pea ke foaki, ʻoku ʻikai te ke ʻilo ʻe koe ʻoku ʻi ai pē ha taha ia ʻoku fiemaʻu vivili. Pea ko e fakakaukau ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻi he pongipongi ni, kāinga fanongo. Pea pehē ki he ongo faifekau. ʻOku ʻikai ko ʻetau malanga pē. ʻOku ʻikai ko ʻetau tala pē lelei mo e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e sio ha siʻa faingataʻaʻia mo ha fiemaʻu vivili, fai ha tokoni ki ai. He ko e konga ia ʻo ʻetau lotu. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ki hono fālute mai e fakakaukau ʻo e lēsoni 12. Ki ha talanoa, ki ha puleʻanga, ʻoku ʻikai toe ueʻi. Ko e taumuʻa ia e fononga ʻa e Kalisitiane. Pea ko hotau ui ē, ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, pea tokonia. He naʻa ne sio mamaʻo ki he hala fononga ʻo feʻunga mo hotau vaivai. Pea neongo ʻene ʻafioʻi te tau tō mohumu he pilikimi ko eni, kuo ne fakapapauʻi. Kapau, ʻoku mahuʻinga ia, kapau ʻe taaʻi ʻa ʻetau huka ʻo tuʻu ʻo tau he makatuʻu ko Sīsū Kalaisi, ʻe fepalekina pē tautolu he matangi pea mo e peau he huʻunga fononga ʻi he moʻui ko eni, ka heʻikai ke tukuange, heʻikai ke liʻekina ʻa ʻetau moʻui. ʻOku ou fakatauange naʻe hoko e vahevahe naʻa mo ʻomai ʻi he houa ni, ko e tāpuaki ia ki he kau fanongo. Pea ko ʻeku lotu ia, ʻe tokoniʻi kitautolu ʻe he ʻEiki, he fakaloloto kuo fai pea mo e lēsoni 12, ke tau hiki ʻo fakamuimanoa ʻaki e lēsoni 13. Fakamolemole pē ʻEletā, fai muʻa haʻatau lotu, ke fakakakato ʻaki ʻetau lēsoni. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, mau fakafetaʻi kiate koe ʻi he ʻilo papau naʻe ʻi heni ho Laumālie ʻi he ako kuo mau fakahoko ʻi he houa ko eni. Ko ʻemau fakaʻamu ia ʻEiki ke mau hanga ki he ʻAfiona, pea fakapapauʻi ʻemau tuʻu, ʻoku mau tuʻu ʻi he makatuʻu ko e ʻAfiona, pea mau piki maʻu kiate koe. ʻIo, tatau ai pē ko e hā e faingataʻa, pea mo e palopalema, pea mo e lahi ʻo e fili ʻoku hanga ʻe Sētane ʻo ʻomai ki heʻemau moʻui, pea fepalekina ʻemau moʻui, kae fakapapauʻi pē ʻoku mau tuʻu pē ʻi he ʻAfiona. Pea ko e ʻamanaki fakamonūʻia ia kiate kimautolu e Kalisitiane, ʻa ia ha ʻaho ke foki mai, ʻoku mau kau fakataha ʻi he Saione pea mo e Selusalema foʻou hangē ko ʻemau talanoa ki ai. Pea tāpuekina mai e ongo faifekau, pea tāpuekina ʻa kinautolu ʻoku nau fanongo. Tuku ke fakatoukatea e tūtuuʻi pea mo e tānaki. Fakamolemole ʻe ʻEiki ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē. Pea tali loto ʻa e ʻAfiona pea mei langi na. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku pē faingamālie ko eni ke u fakamālō atu ki he laumālie kotoa pē ʻoku toutou fanongoa ʻetau polokalama ako folofola. Fakamālō atu ki he tangataʻeiki faifekau maʻa e ʻeletā ʻi he kau mai ki he vahevahe ʻo e folofola ʻo e uike ko eni. Talamonū atu ki he ngaahi fonongaʻanga ʻo e uike, pea ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Fakaafeʻi atu mou meʻa mai taimi tatau uike kahaʻu pea mo e lēsoni 13. Tuku ke fakamāʻopoʻopo ia e lēsoni ʻo e kuata ko eni. Fai atu e tangataʻeiki palesiteni ʻo e TPUMA, Toketā Peni Tupou pea mo au ʻi he uike kahaʻu. Mou meʻa, tau toki felōngoaki. Mālō ʻaupito.